Alright, omureebi waitu wa Nkore Media TV, ninyongyera okukwakira n'okukunda. Webare kureeba Nkore Media TV. Ndi Beyazin ZJ Celeb wa Mbarara. Nimba ndiho kugira ngu nkuhitsyeho ba celeb baawe na n'ebindi byona ebikuhapeninga hanuya omu rurembo rwa Mbarara, nimba ndiho kugira ngu mbikuhitsyeho. Kandi itwe Nkore Media nikyo twayehaireyo kukorera. And tonight we are celebrating 10 years of MC Bob Chap Chap. Hanuya Link Suites Katete niho turi. It's where we've found pretty gorgeous, beautiful, pretty Imaka. Hey, yes, how are you, pretty? I'm very fine. How are you? I'm good. Embeera? Embeera timbi. Nitugyezaho. Ninkureeba, webare kureebeka gye. Ningyezaho. Nogyeza, nokora gye. Eh, kare ninkora gye. Yes, pretty Imak. Twende obanze oteeremu akeshongoro kari akaitu aku tukusingayo kunda akapera kawe. Eshinkakunda ogwo mwana. Ah, I love this boy. Nayangashana. Eh, I love him. Ninkunda ogwo mwana. Ah, I love this boy. That was in 2019. Yes. It's where- Towards lockdown. Yeah. Mwenu hati omwana akiriyo ogwo waabe nookunda? Omwana akagaitwa n'abandi ati ni bingi. Ni bingi, hati bakaba bingi. Ahabwaki waagisireho abandi? Kashatu okumanya noine giita, noine giita toine kusharaho. You add on the value and I get. see. Wewa pretty Imaka. Music neegyenda eta so far? Music turimu nitupushinga mpora mpora. I see. And good chance, eki nkuza kubuuza kiri kiti. Hati omu Western Uganda female side of the artists competition ebiire stiff, ebiire tiff, like muri competitive munonga munonga. Music industry ebiire competitive na munonga female side. Nitureeba Omega, nitureeba ba One Blood, nitureeba n'abandi boona. How are you ready to go through them? I'm actually not ready to go through them. I'm ready to top them. To top them? Yes. How are you ready? I came ready. So far akasya kariyo nika? Akasya kariyo nikakwija omu January. Early January I'm releasing a new song. But as of now I still have Ninkwenda. It is still trending. I'm still trying to market it. Kandi kiri out on my YouTube channel already. Video na audio. So pretty Imaka, you came to support MC Bob Chap Chap. What does it mean kushanga nti wija kusupportinga MC shone ya MC, not an artist? What does it mean? Abantu nokugira ngu tibakakyetegyereize gye, konka the earlier they realize ngu we need one another, the better for Western Uganda. Ntwetaaga okusupportingana kuba twena nitwetaagana. He's an MC, I'm an artist. Mboshiku nkwika ashaka nga kunyeta takwanga kunyeta kabiha ngu tinija kandi nija. So we need to support each other. I see. Pretty Imaka, enkwatagana yaba MCs, ba DJs na ba artists hano yo mu rurembo rwa Mbarara eryeta so far, according to you? According to me, they are trying. They are trying. However, harimu munanga abaine characters zaabo, harimu abaine emitendere yaabo. So, but so far so good. They are trying. Wewe murebi witu wa Nkore Media TV, Mbeyazini ZDJ Serebo wambara, kandi eshaye nyemerere na Pretty Imak here twine of Savage camera. Pretty Imak, tukusibura abantu ntwija kutayesa tuganire obukomoko ebyo preparingire byona twije tuganire one on one for almost an hour. Ejo shaye cyo kubasa gambira abahagizi bawe niki? Ekinkubaasa kugambira abahagizi banje, nimbakunda munonga. Thank you for making me what I am. Mwebare kumfollowinga, mwebare kusubscribinga YouTube channel yanje, mwebare kurequestinga ebyeshongoro byanje. Ekindi ekihango, mwebare kukunda Western music at large, mwebare kutuhagira, mwebare kutusupportinga. Turimu nitukiteera mpora mpora. I see. Very soon abantu abamu ababire mbagira ngu Western tukumara kweshongora twine talent biki, ebigambo mbikubomera aha minwa yaabo. Eki nayebwa oineyo collabo yona eyi wakozire? Next year. It's on my project says next year nyine collabo nemweshongozi male artist. Okay. Yes. Wewa webari munonga, Pretty Mark. Thanks for your time, thanks for doing a good music. Yeah, thank you We too. shall host you again here in Nkore Media. It's your home, always come and visit us. Webari munonga of Savage Day Muswago Production n'abandi mwena, Mukama nakora.